Noj qab nyob zoo rau tag nrho kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg cov mloog txog sab txhua leej txhua tus. Nyob xws li hnub me ntawm no los yog kuv kuj muaj lub sij hawm caij nyoog muaj nuj nqis kawg nkaus rov qab los txeeb tham txoj me dab neeg tub ntsuag Phim Nyuj Vais. Nyob li tub ntsuag Phim Nyuj Vais ntu ntawm no los yog kuj yog ntu tsib kiag lawm, ces muab tham txuas rau ntu plaub uas peb twb muab tham coj los tseem tseg xaus li ntawd lawm yom. Txawm kom tsis pub nkim lub sij hawm caij nyoog muaj nuj nqis es cia kuv muab pib xws li nram qab no. Lub caij nyoog thaum uas tus yawg txiv yawg Vam Xeeb thiab nkauj Hmoob niam nkauj Hmoob lawv tuaj muab tub ntsuag thiab tub ntsuag Phim Nyuj Vais thiab tub ntsuag tus txiv hlob los yog tus dab tim tswv nkawd tua ces tub ntsuag kuj tau khiav mus lawm, ho tus dab tim tswv Phim Nyuj Vais ces kuj raug tus txiv yawg Vam Xeeb tus nyuj ciab nyuj nrau los yog tus nyuj tooj dub kuj tau muab tus dab tim tswv ntawd tua tuag lawm lauj. Ces lub sij hawm uas nkauj Hmoob niam thiab nkauj Hmoob lawv los txog tsev lawv kuj sib tham ntawd ces nkauj Hmoob ua cas los tau plaub tsib hnub tom qab nkauj Hmoob mus ua liaj ua teb ua li cas ho tsis hnov lub suab cuam quaj puag pem lub hauv tsoo los yog puag pem taw tsua puag pem tuaj li txhua txhua hnub uas nkauj Hmoob tuaj mus ua liaj ua teb lawm lauj. Ua cas nkauj Hmoob xav li cas, li cas txhua niaj txhua zaus uas kuv twb tuaj ua li cas niam hnov lub suab cuam ntawd quaj ib pliag zoj xwb ces ho pom tub ntsuag Phim Nyuj Vais los lawm. Ua li cas tam sim no ho tsis hnov lub suab cuam quaj lawm los yog tub ntsuag Phim Nyuj Vais nkawd tsis nyob rau thaj tsam ntawm no lawm los yog tsis nyob lub hav zoov no lawm los cas ne? Thaum uas nkauj Hmoob xav xav li ntawd ces nkauj Hmoob thiab nkauj Hmoob txiv nkawd mam tuaj txog ces nkauj Hmoob thiab nkauj Hmoob niam nkawd lawv kuj ua liaj ua teb tsaus ntuj kiag xwb ces lawv kuj tau rov qab los vaj los tsev lawm. Ho nyob rau ntawm tub ntsuag Phim Nyuj Vais ces ua li cas nyob nyob muaj ib tug txiv neej yawg ev ib rab ntaj ho ntoo ib lub kaus mom lev sia ib lub hnab los yog khua ib lub hnab ntawm tav los los txog ntawm ib tug dej ua li cas nws tab tom yuav haus dej xwb ua li cas ho pom ib tug tub hluas ho pw pem hauv dej pem. Nws kuj tau xav tias tej zaum yog tus tub ntawd kuj yog tau muaj teeb meem dab tsi los yog poob dej rau dej muab tshoob los khuam ntawd li cas. Ua li cas tus txiv neej yawg ntawd mus saib kiag muab ntxeev kiag lub ntsej muag tuaj sab saud, ua li cas ho tsis yog tib neeg lauj. Yuav thooj neeg ho tsis yog neeg, yuav zoo li liab ho tsis zoo li liab. Tus txiv neej ntawd saib saib ces tus txiv neej lawv paub hais tias tej zaum tus me tub ntawm no yuav yog neeg tab sis mus nrog tej tsiaj nyob puag thaum me me los lawm ces nws twb yuav hloov mus ua tej tsiaj qus los yog tej tsiaj nyob tom hav zoov lawm. Thaum tus txiv neej yawg tau los pom tub ntsuag li ntawd ces kuj tau coj tub ntsuag Phim Nyuj Vais ua li cas saib saib tub ntsuag Phim Nyuj Vais txawm lub hauv siab los yog lub plawv txawm dhia dhia thiab cov mem tis txawm ntoj ntoj ces tus txiv neej yawg ntawd thiaj li tau coj tub ntsuag Phim Nyuj Vais mus rau tim ntug dej ces kuj tau coj tub ntsuag Phim Nyuj Vais coj mus cawm. Ua li cas tus txiv neej yawg ntawd rau tsoo tshuaj qhwv tub ntsuag Phim Nyuj Vais tas kuj tsaus ntuj lawm ces tus txiv neej yawg ntawd kuj tau ua zaub ua mov noj tas ces ua li cas ib pliag xwb ces tub ntsuag cia li txhaj ib los nrov rov qab no li ces tus txiv neej yawg ntawd kuj tau mus hais lus rau tub ntsuag Phim Nyuj Vais tias, Tus me tub, koj twb hnov lawm, tam sim no koj txawm raug mob sab heev, txhob mas sawv tsis so kom koj txaus, yog muaj dab tsi tag kis mam tham qhia rau kuv los lauj. Thaum uas tub ntsuag Phim Nyuj Vais tau hnov tus tib neeg los yog tus txiv neej yawg los yog tus txiv hlob ntawd hais li ntawd rau tub ntsuag Phim Nyuj Vais tas ces tub ntsuag Phim Nyuj Vais kuj tau pw ib hmos kaj ntug tag kis xwb ua li cas tub ntsuag Phim Nyuj Vais ib tej niag nqaij to los yog tej niag nroog ntawd tam sim zoo tas lawm lauj. Ces tub ntsuag Phim Nyuj Vais thiab tus txiv yawg ntawd kuj tau sib tham tias tus txiv yawg ntawd kuj tau noog tub ntsuag Phim Nyuj Vais tias, Tus me tub, koj yog leej twg ua li cas koj ib ce yuav tuaj plaub tas li koj lawm, koj tsis zoo li peb cov neeg nyob rau nram zej nram zos li? Thaum tub ntsuag tau hnov tus txiv yawg ntawd hais li ntawd rau tub ntsuag tas ces tub ntsuag Phim Nyuj Vais kuj tau teb rau tus txiv neej yawg ntawd tias, tus txiv yawg twb yog kuv kuj tau nrog ib tug dab tim tswv los yog ib tug Phim Nyuj Vais nyob puag thaum kuv muaj 5 lub xyoo no lawm. Tiam sis Lawv no tib neeg no siab tsis ncaj siab tsis ncees kuj tau tuaj muab kuv tus txiv yawg wb txov siav puag pem roob, puag sab roob sab nraud. Ces kuv tus txiv yawg kuj tau tiv thaiv kuv, ces kuv tus txiv yawg kuj tau hais kom kuv los puag tom khiav kom dhau ntawm cov neeg phem ntawd ces kuv thiaj li tau los txog ntawd rau kuv sab los lawm ces kuv thiaj li poob rau tus dej ntawm no, ces tus dej ntawm no thiaj muab kuv tshoob coj los khuam ntawm no xwb os. Thaum tub ntsuag phim nyuj vais hais li ntawd rau tus txiv yawg ntawd tas ces tub ntsuag kuj tau rov qab nug tias, txiv yawg, tsis tau nug koj lub npe seb hu li cas thiab ua tsaug qhov koj los cawm kuv txoj sia. Ces tus txiv yawg ntawd kuj tau teb rau tub ntsuag phim nyuj vais hais tias, me tub, kuv lub npe hu Tooj Xeeb no. Ces tus txiv yawg lawv lub npe hu Tooj Xeeb no ces tub ntsuag kuj tau ua tsaug txiv hlob, es koj nyob rau lub zos qhov twg los, los yog koj tab tom yuav mus dab tsi ua cas koj ho tuaj txog ntawm no? Thaum tub ntsuag nug li ntawd rau tus txiv yawg Tooj Xeeb tas ces Tooj Xeeb kuj tau hais rau tub ntsuag tias, kuv nyob tom lub zos Tsuab, lub zos roob pob tsuas liab tod xwb os me tub Tooj, tus me tub ntsuag. Es kuv tsis tau nug koj lub npe hu li cas thiab koj niam koj txiv mus ua li cas lawm ua cas koj ho nrog tus dab tim tswv los yog tus dab phim nyuj vais ntawd nyob los luaj luaj li no. Ces tub ntsuag kuj tau teb rau tus txiv yawg Tooj Xeeb hais tias, txiv yawg Tooj Xeeb, kuv yeej tsis muaj npe, ces thaum kuv loj hlob paub tab los ces kuv hnov kuv tus txiv yawg phim nyuj vais muab kuv hu tias tub ntsuag phim nyuj vais no xwb. Thaum tub ntsuag phim nyuj vais hais li ntawd rau tus txiv yawg Tooj Xeeb tas, ces tub ntsuag kuj tau rov qab nug hais tias, txiv yawg, koj tuaj mus ntawm no koj yuav tuaj mus hauj lwm dab tsi os? Ces tus txiv yawg ntawd kuj tau teb rau tub Tooj los yog tub phim nyuj vais hais tias, twb yog kuv yuav tuaj mus tom lub zos Rua Noog Roov, kuv nyob tom lub zos Roob Liab tod tuaj mus rau lub zos Rua Noog Roov, kuv yuav tuaj mus pab ib tug poj niam nyob rov xwb. Ces tub ntsuag phim nyuj vais kuj tau tias, txiv yawg Tooj Xeeb, kuv tsis muaj leej twg lawm, yog tias koj kam no kuv nrog koj mus, kuv mus ua koj qhev, koj mus, koj txib mus hnyav los kuv mus, koj txib mus dab tsi los kuv mus, tsuav koj kam kuv nrog koj mus xwb. Ces txiv yawg Tooj Xeeb kuj tau teb rau tub ntsuag phim nyuj vais tias, me tub, koj yuav nrog kuv mus los laib los mas, tab sis koj tus mob tsis tau zoo ces wb so no, tag kis yog koj tus mob zoo lawm ces wb mam li sawv kev mus rau yav tom ntej. Ces tub ntsuag phim nyuj vais thiab tub Tooj Xeeb nkawd kuj tau, los yog txiv yawg Tooj Xeeb nkawd kuj tau sib tham li ntawd ces nkawd kuj tau nyob ntawd. Ces nkawd kuj ua hmo noj ces tus txiv yawg Tooj Xeeb kuj tau nug tias, me tub, kuv pom koj hlob laus luaj li no kuv tsis tau hnov thiab tsis tau pom dua tias ib tib neeg, peb cov tib neeg yuav mus nrog ib tug dab phim nyuj vais nyob loj li koj. Tiam sis kuv xav paub seb koj tej txuj tej txi loj siab los yog yuav muaj peev xwm npaum li cas. Ces tub ntsuag phim nyuj vais kuj tau teb rau txiv yawg Tooj Xeeb hais tias, txiv yawg Tooj Xeeb, qhov muaj txuj muaj txi xwb ces kuj tsis muaj pes tsawg thiab kuj muaj txaus tiv thaiv yus tus kheej, tab sis yog thaum uas cov neeg phem tau siv lawv cov nyuj ciab nyuj nraus los yog nyuj tooj dub tuaj ntawm lawm ces peb cov dab phim nyuj vais no tiv thaiv tsis tau cov nyuj ciab nyuj nraus los yog nyuj tooj dub ntawd li os txiv yawg Tooj Xeeb. Lub sij hawm uas txiv yawg Tooj Xeeb tau hnov li ntawd rau, tau hnov tub ntsuag phim nyuj vais hais li ntawd rau tus txiv yawg Tooj Xeeb ces txiv yawg Tooj Xeeb kuj tau tias, me tub, yog koj muaj siab tiag, txiv yawg los laus lawm, txiv yawg tej txuj tej txi los txiv yawg yuav muab qhia rau koj seb koj kawm puas laib li cas. Thaum txiv yawg Tooj Xeeb hais li ntawd rau tub ntsuag phim nyuj vais tas ces tub ntsuag phim nyuj vais tias, yog tias koj kawm qhia koj tej txuj tej txi rau kuv ces kuv yuav lees txais kawm koj tej txuj tej txi los yog yuav lees ua koj tus thaj tim mus kom txog hnub qw. Ces thaum ntawd tub ntsuag phim nyuj vais thiab txiv yawg Tooj Xeeb nkawd sib sib tham li ntawd xwb ces tub ntsuag phim nyuj vais thiab txiv yawg Tooj Xeeb nkawd kuj tau zaum los yog kuj tau pw ntawd kaj ntug kiag tag kiag xwb, nkawd ua tshais rau tsuag noj xwb nkawd kuj tau mus puag tom lub zos Tsua Noog Roov mus pab tus poj niam seb yuav raug dab dab tsi. Ces tub ntsuag phim nyuj vais thiab txiv yawg Tooj Xeeb nkawd kuj tau mus txog tom lub zos Tsua Noog Roov ua li cas mus txog ntawm tus txiv tsev uas tus poj niam mob ntawd. Ces tub ntsuag phim nyuj vais mus txog ntua xwb ces tub ntsuag phim nyuj vais kuj yeej paub tias tus poj niam ntawm no kuj raug cov dab phim nyuj vais los yog cov dab kav theej ib yam tub ntsuag phim nyuj vais. Tau tub ntsuag phim nyuj vais paub los vim rau qhov tias tub ntsuag phim nyuj vais paub txawj txog qhov koob tsuj txi phim nyuj vais ntawd ces tseem muaj cov dab phim nyuj vais nyob ze thaj tsam ntawd xwb los tub ntsuag phim nyuj vais yeej paub tias tej ntawd los yeej muaj tej dab phim nyuj vais ntawd lawm. Ces tub ntsuag phim nyuj vais kuj tau rub kiag tus txiv yawg Tooj Xeeb tawm kiag nraum zoov. Ces tub ntsuag phim nyuj vais kuj hais rau tus txiv yawg Tooj Xeeb tias, txiv yawg Tooj Xeeb, qhov tus Hmoob tus poj niam ntawd mob ntawd ces tsis yog mob dab tsi, yog raug cov dab phim nyuj vais los yog cov dab kav theej lawm. Tau kuv paub los vim rau qhov tias kuv txawj cov qhov koob los yog kuv txawj tej txuj ci qhov koob phim nyuj vais ntawd ces txawm tsuas muaj cov phim nyuj vais nyob ze thaj tsam ntawm no xwb ces kuv yeej paub thiab nws cov khawv koob yeej tuaj twv kuv cov khawv koob lawm, ces kuv yeej paub lawm. Thaum tub ntsuag phim nyuj vais hais li ntawd rau tus txiv yawg Tooj Xeeb tas xwb ces tus txiv yawg Tooj Xeeb kuj tau paub tias yog raug dab phim nyuj vais lawm. Yog txiv yawg Tooj Xeeb thiaj li thau kiag ib tug nyuj ciab nuj nrau los tshuab kiag ces tus txiv yawg Tooj Xeeb kuj tau nug tub ntsuag phim nyuj vais, koj hnov nws cov tej cov txuj cov ci twv twv koj qhov twg tuaj? Ces tub ntsuag phim nyuj vais kuj tau teb rau tus txiv yawg Tooj Xeeb tias nws cov txuj ci twv kuv cov khawv koob puag pem qaum zos pem no tuaj. Ces tub ntsuag phim nyuj vais thiab txiv yawg Tooj Xeeb nkawd kuj tau mus kiag pem, ces txiv yawg Tooj Xeeb kuj tau tso kiag nws tus nyuj ciab nyuj nrau mus kiag xwb ces ib pliag ces nrov vij vaj vij vaj vij vaj vij vaj nrov qhab, hnov tej lub suab npaum mus qhuav quaj mas cuag li cas xwb lus. Ces tub ntsuag phim nyuj vais thiab tus txiv yawg Tooj Xeeb nkawd kuj tau mus tua tus dab phim nyuj vais ua cas ib pliag loj xwb txiv yawg Tooj Xeeb tus nyuj ciab los kiag ces nws cov kub los tag nrho kiag los lawm lauj. Ces tub ntsuag phim nyuj vais tias txiv yawg Tooj Xeeb, koj nyob ntawm no kuv mam mus ntsaig niag tswj muag neeg phem ntawm no soj. Ces tub ntsuag phim nyuj vais tej dhia kiag saum ntoo txais tsuag liab xwb lus ces ib pliag ces tus txiv yawg Tooj Xeeb nyob ntawd hnov ces hnov tej suab tej ntoo ntawd mas nrov vij vaj vij vaj, ho hnov tej lub suab npaum mus qhuav quaj mas nrov tsis nrov lus. Ces tub ntsuag ib pliag zoj xwb ces tub ntsuag phim nyuj vais los kiag xwb ces tub ntsuag phim nyuj vais kuj tau hais tias txiv yawg Tooj Xeeb, tej zaum tsis muaj dab tsi, tus neeg phem ntawm no kuv twb muab tua los yog kuv twb muab txov txoj sia tu lawm, pais wb mus tej zaum yuav tsis muaj dab tsi lawm. Thaum tub ntsuag phim nyuj vais hais li ntawd rau tus txiv yawg Tooj Xeeb tas xwb ua cas nkawd los txog kiag ntawm tsev xwb ua cas tus poj niam ntawd txawm sis sawv los lawm lauj. Ces lawv cia li ua txiv yawg Tooj Xeeb thiab tub ntsuag phim nyuj vais nkawd tsaug tas ces tag kis kiag xwb tub ntsuag phim nyuj vais nkawd kuj tau rov qab los puag tom lub zos, puag tom txiv yawg Tooj Xeeb lawv lub zos Roob Liab lawm lauj. Es noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg cov mloog cov saib txhua leej txhua tus. Nyob li tub ntsuag phim nyuj vais ntu tsib ntawm no ces kuv tsuas muab tham los tseem tseg xaus li no xwb. Es peb mam sib ntsib nyob rau ntu rau tom ntej no. Es ua tsaug ntau.